odi, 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 mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond. Ala sma san de a lontu lontu. Lespeki nanga sakafasi, dit is Radio Guya Konfo. En dit is Guno Vient, obiaman Guno Vient. Dit is een program A Konfo na wi sani, mensen. Lespeki, lespeki, grani fu un alamala, un alamala, den konfo fu unu. Lespeki nanga nana tata, mi, obia fu obia, konfo fu konfo, tyima fu tyima, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu busi, mi pikin fu sabana. E bari odi gi wi alamala san de a lontu. Wi alamala san de a Sranan, Koroni, Nickerie, Saramacca, Brokopondo, boven Brokopondo. Dritabetje, wi alamala dape, mi e bari odi, den kondre san mi no bari odi, mi e bari odi anga grani nanga lespeki nanga sakafasi fu nana fu tata. Unu san de a Europa, Zwolle, Lelystad, Rotterdam, Amsterdam, Groningen. Wi alamala san de ape na Lelystad, wi alamala san de Engeland, Frankrijk, Paris. Dape, odi, odi, grani, lespeki fasi anga ala sakafasi. Te na nana, te na tata, mensen. Mensen, fa a program o go abra. Kromanti, obia, anga sreka, anga tongo fu en, mensen. Ya, mensen, mensen, verleden, wan 2 weken, 3 weken, mi no ben de, lespeki grani fu nana tata, dati nana tata seni mi fu go du bepaalde sani, go abra watra, go a Sranan kondre, mensen. Dan mi go du wantu wroko gi wantu sma en alles is nanga nen fu tata, heel goed gegaan. San mi kan taki, mensen. Maar mensen, wan sani un mus abi. Bribi na tapu yusrefi, want te yu no e bribi tapu yusrefi, mensen, dan ala sani o go verkeerd. Omdat zij de, na yu na lusuwan fu yusrefi. A no winsi fa nana tata san e konfo kon gi yu, ma te yu no de wan nanga yusrefi, mensen, te yu no sabi yusrefi, dan a na wan bigi, bigi, bigi problema. Omdat zij de, efu yu no sabi fa yu de, èn san yu e firi, èn san yu e si, èn san yu e yere, èn san yu e smeri tu, yu no sabi yusrefi a pisi dati. Want yu mus sabi ala den sani disi fu yusrefi. Na leki te yu e rei wan wagi, yu mus sabi ala geluiden san a wagi e meki, pe a mopo, pe a disi dati. Yu mus sabi, na leki yu skin, efu yu skin e hati, yu kindi e hati, yu ana e hati, yu baka e hati, dan yu mus sabi taki, ei, sanede of wat, sanede mi baka e hati mi, sanede mi futu e hati mi, of sanede mi ai e hati mi, of sanede mi ede e hati mi. Yu mus sabi den sani disi, omdat zij de, so a de, èn so o de altijd taki, te yu sabi fa yu de vanaf het begin, fa yu e firi èn ala dei fa yu e firi, yu o sabi tu taki te wan sani de nanga yu, yu o sabi precies taki, ei, wan sani no de bun. Mensen tapu YouTube, wi alamala dape tapu YouTube, Queen, Franco, Amanda, Peter, wi alamala dape, en Mrs. Casal, Ivan, wi alamala dape tapu YouTube. Odi, odi, lespeki grani sakafasi. Èn den nen san mi no kari, mensen, alamala dape, odi, odi, lespeki anga sakafasi, mensen. Èn un alamala tapu YouTube, odi, odi, grani nanga lespeki nanga, mensen, mi telefon para. Grani nanga lespeki anga sakafasi, mensen. Grani, grani, te na nana, te na tata, mensen. Wan bigi, bigi sonde tide. Mi e bari un alamala wan bigi odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi, mensen. Soso grani, kon mi si efu mi kan puru wantu nen dape, mensen. Carlo, Gerald, Tuani, Kenneth Riedewald, odi, odi, Melan, Mundo, odi, odi, brada, Celine, odi, odi, Kenneth Riedewald, wi alamala san mi no kari, brada, sisa, odi, odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi tapu a sonde disi. Mensen, san mi wani taigi un tu, mensen. A bribi san un abi mus de over, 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 over tapu ala sani. A mus sa taki, yu musu, ala sani san e psa nanga yu tu, yu mus sabi, èn ala sani san e psa lontu yu, yu mus sabi tu, mensen. Omdat zij de, te yu sabi den sani dati toch, mensen. A no taki dati sani no psa nanga yu. A no taki dati kon taki sani o psa nanga yu. A no taki dati maka no de. Altijd maka de. Omdat zij de, mensen, libisama, kon protesti direct yu du. Libisama na bun. Èn solanga wan libisama, solanga libisama de, leki mi, leki unu, altijd den problem disi o de, altijd yu abi dyarusu. A sani na, luku, a bigi, bigi sani tapu a grontapu de mindri libisama, na dyarusu. Èn a makti. Èn a basi. Ala sma wani de basi. Ma un na basi srefi, efu un luku bun. Un na basi, bika ala libisma na en eigi basi. Ala libisma na en eigi basi, na en eigi gado. No meki sma taigi yu taki gado de. Ma un sabi, yu na yu eigi gado, ma wan moro bigi makti de moro yu. Èn dati na Nana Tata. Èn dati yu no mag afrontu. Èn yu no mag afrontu yu mma nanga yu p'pa niet eens tu. Ma sonten, sonten, libisma, wi e kon baka tapu libisma, dan mma nanga p'pa e du sani, e taki sani, dan feyanti e psa. Ma yu leki libisma, leki pikin, yu mus sabi altijd taki, ei, mi musu respeki mi mma nanga mi papa, winsi san. Sonten, sonten a no kan, ma sonten, sonten yu musu frame yusrefi, puru yusrefi uit a atibron nanga vijandschap. Bikasi a sani dati no e waka, no e go. Winsi fa yu mma de, winsi fa yu p'pa de, yu mus sorgu de betre dan yu dan den. Bika san ede, o meki yu kon tron wan bun sma èn wan moro betre sma dan den efu den abi takru ati. Bika libisma, a no trobi yu mma, yu p'pa, yu brada, yu sisa, yu omu, yu tanti, yu neef, suma sani. A de altijd taki yu abi sowan fu den abi takru ati èn sowan fu den e denki fromu. Toch? Ma yu mus de altijd positief, no go ini den pasi. No go, no teki a pasi san den waka, yu teki a pasi san yu sabi san de rechtvaardig èn san o tyari yu ini a libi moro bun. Toch mensen, fu go moro fara, wi o taki now abra Kromanti obia sreka tongo. Mensen, un alamala sabi taki wi abi moro den wan Kromanti. De, ya, Kromanti. Ma tongo fu Kromanti e tan wan fasi. A no e prati, a no e so, a no e so. Yu no kan yere wan Kromanti so, dan yu kon mi poti so. Efu yu go a Brokopondo, wan konfo, a Kromanti bari fu Brokopondo, yu o yere a tongo fu en. Ma te yu go a Saramaka, dan wan Kromanti bari, dan yu yere a tongo tra fasi. A sani dati is onmogelijk. No. A tongo o de wan. Yu no abi tu, yu no abi dri, yu no abi fo tongo fu Kromanti. Yu abi wan fasi. Sanede mi e taki a sani disi abra a tongo? Omdat sanede, èn a tongo, mensen, kon mi go snel even. A tongo, a Kromanti tongo na gevaarlijk. A moi, ma te yu yere Kromanti, a lala Kromanti, mensen, dan yu sabi. Dan yu leki libisma o taki, ei, wakti. A Kromanti san mi yere so taki, a ben abi Kriyoro ini en, a ben kan abi Hindustan ini en, a abi Yapanesi ini en, fa? Mensen, te yu yere den sani dati, want te Kromanti e taki, te konfo e taki ini den tongo, den taki lala èn den yu no yere a Kriyoro. Kande yu kan yere wan sani even, even, ma a full conversatie o de gewoon plain a tongo, a Kromanti tongo. Omdat sanede mi e taki a sani, omdat furu sma e yere tongo Kromanti èn den prakseri, ei, dati na a Kromanti, na so a Kromanti e taki, na so a Kromanti de. Nee, mensen. Wan Kromanti tongo nomo de. Yu no kan go a Brokopondo, dan yu go a Sipaliwini, dan yu yere wan tra tongo dape, dan yu go a Saramaka, yere wan, nee, mensen. Wan tongo nomo de. San a de. Dan mi o go tapu na sreka wan Kromanti obia. Of kon un taki, kon un no go ete tapu a obia, un o go gewoon tapu wan, poti wan Kromanti na en pasi. Te mi taki pasi, wasi en, dan kande sonten a wanwan bui, yu e gi en wan bui. Ma a no taki dati a wan obia ete, a no taki dati a wan obia srefi. Nee, mensen. Srefsrefi, sonten, sonten a Kromanti wani wasi, dan sonten, sonten te yu poti en fu wasi, èn, pardon, a e hangi af tu sortu Kromanti yu o wasi. Want leki fa un sabi, un alamala sabi, den man taki seibi brada de, nee, mensen, a no seibi Kromanti de. Yu abi furu Kromanti. Furu, furu Kromanti de, mensen. San wi Kriyoro sama no sabi. Afrika sama, Moksi sama no sabi. Bika den Hindu abi den Kromanti, den Sneisi abi den Kromanti, toch? Dan yu abi den wetiman abi den Kromanti tu. Want un no prakseri na wi wawan e kisi konfo, a konfo e kisi unu. Nee, mensen, a wi wawan Kromanti e kisi wi, unu Kriyoro wan. A moksi. Ala folk abi den kromanti. Ma den no e kari den kande kromanti. Den abi wan tra nen, ma hiniwan folku. Bika un no prakseri taki a wi wan, un e waka tapu a dan, e bribi ini a, fa den e kari, ini a konfo. Nee. Bika efu a wi wan, efu a wi wan toch, ben bribi ini a konfo sani, toch, ini konfo, ini a konfo te geestelijk, ini de geestelijk. Dan un ben beheers a heri grontapu kba. Omdat san den konfo kan du, mensen, is heel veel wonder. San yusrefi no abi wan denki tide van de dag san konfo kan du. Konfo tyari makti. San na tata gi den. Daarom un sabi a no wi wan e kisi kromanti, kromanti e bari tapu. Ala sortu sma. Ala folk. Efu yu go na den Yapanesi, efu yu go na den, fa den kari den, den Sneisi, dan den alamala, alamala abi den sani. Ala sma. Mensen. A no taki na wi, wi kriyoro e waka taki. Ei, na wi. Shirley, odi, odi. Kanapinas, odi, odi. Yvonne Young, odi, odi. Gerald Trust, odi, odi. Respeki grani, ala sma. Claudia, odi, odi. Un alamala tapu YouTube nanga Facebook, mensen. Ya, mensen. En un sabi toch taki wi e taki kromanti toch, ma te a kromanti bari kon toch, a no kromanti e taki. A ben nen, a e taki a kromanti, a e taki kromanti wan heri tra fasi. Ma yu sabi leki fa mi e taki fu a tori abra Kedya Makedya po, a leki so den man go ferstan taki na kromanti e taki, a no kromanti. Srefisrefi. Te a waka kon, dan yu o yere san a e taki. Mensen. So, ma un mus sabi toch dati te kromanti de, toch, un mus sabi sortu kromanti, efu wan busi kromanti, efu wan san e frei a opete, efu a wan san de a watra, bika un sabi, san mi sabi, tu de a watra, a kaiman, anga kapten, a basi fu liba, fu se, mi fergiti fa a nen, toch, a man dati. Te den man, te yu o wasi wan kromanti toch, mensen, yu mus sabi sortu kromanti yu o wasi. Want yu mus sabi sortu watra, a fa a watra mus de, pe a prapi mus go sidon. Toch? Want sonten, sonten, a prapi kande mus de a doti. Of sonten so a mus go a sei liba go poti. Toch? En a wiri fu en kande a man mus wasi a wan bepaalde wiri. Want a no wan kromanti wiri de. Yu abi ala sortu kromanti wiri. En bij tu san mi o leg uit tu, mensen, taki, un mus sabi taki wan obia, toch, kan meki iniwan wiri tron a wiri san a wani. A no trobi efu na krasi wiri a teki, a kan meki a wiri san a wani. A krasi wiri a poti ini a watra, te a e wasi a sma, a sma libi, skin no krasi en. Omdat san ede, na wortu, na krakti san o sreki a wiri, san o poti tapu a wiri, toch? Na dati o sa. Na leki te wan konfo teki wan batra, dan a sreki a batra, dan a o wasi wan sma. Dan yu mus sabi taki a batra san yu teki fu wasi yu, a no wan gewoon batra san yu denki taki, ei, oké, na wan champagne, a wan champagne wasi. Nee, want efu a man ben abi wan switi sopi fanowdu, of wan dringi, en a no de, ma a konfo taki a wani so wan dringi fu wasi, dan a obia e taki, oké, a bun, dan a obia o sreki a batra. En a sani san a batra mus du, na dati o pasa. Na leki a wiri tu na sem. Na daarom tu, te a kromanti o kon fu wasi, toch? Fosi a wasi, a man san o du a wroko, of a uma san o du a wroko, a sabi precies taki, ei, a kromanti dati na a wan busi kromanti, a wan dyaw. Oké? Dan a sabi, dan, na mensen, mi o taigi wan sani. Ala den sani disi san o psa, a psa, a tori taki kande taki tu dri of wan heri wiki of wan heri mun geleden kba. Want a konfo sma, a obia sma, kruderi kba anga kromanti taki luku, sortu watra yu wani wasi anga sortu wiri yu wani a watra. Sortu wiwiri yu wani na watra, èn sortu sari yu wani na watra. Dan a kon, a kromanti o taigi taki luku. Mi wani sowan wiwiri, èn a wiwiri dati yu kan feni sowan presi, of sowan presi, èn ini a watra, mi wani so ini a watra, èn dati wan. Of mi wani soso den wiwiri. Èn tu, yu poti a owru fu mi ini a watra, èn also poti a bui fu mi ini a watra. Of fosi a asi mi kon, yu mus wasi en, yu mus poti so na en anu, so na en futu, of so, so, so. Ala den sani disi e bigin taki na fesi. Son sma e prakseri taki konfo, a gewoon a obiasma e kon e bigin du sani, baba, a kan de, son leisi a de so tu, mensen. Son leisi den sani dati de. Son leisi, fa den taki en, son leisi sma san e de taki na obiasma, den sani disi e psa. Want dan yu abi a man, a obiasma e du sani san a denki, of san a leri, dan a e go wasi a libisma gewoon na a fasi, mensen, even mi telefoon even, no? A e go wasi a sma na a fasi san a denki, ma sonten, sonten a no de so. Daarom mensen, un mus sabi, te un si wan obiasma e wasi wan libisma, wan konfo, anga wan libisma, want a libisma e wasi tu. A no taki na konfo wi e wasi, no, a libisma e wasi tu. Dan un mus sabi taki, ei, wakti even. Fa disi e psa, fa dati e psa. Fa yu abi taki, a man teki mi, dan a man poti mi wan fasi so, of a man poti a tobo so, of a man poti a prapi so, wan fasi, dan a man e wasi mi. Èn daarom tu mi o taigi wan sani, te wan sma e wasi yu, toch, yu mus sabi efu na watra san yu e wasi, na dati yu abi wasi. Want son leisi yu no mus prakseri taki, ei, mi o go fesi a tobo èn dan mi o taki gewoon taki, ai, te a man aksi, of sonten, sonten den no e aksi, den gewoon, den man e bigin trowe watra ini tapu, of den man taigi meki yu wasi. Maar yu, te yu go fesi wan tobo, altijd yu mus sabi taki yu mus aksi taki, ei, aksi srefi, ba, konfo bigisma fu mi abi sei pasi, a watra disi mi abi wasi. Na watra disi mi mus wasi, den sani ini a watra disi, na dati de mus go na mi skin. Toch? Te yu aksi den sani disi, mensen, toch? Nita Koning, odi odi. Frisda, odi odi. Carmelita Pia, odi odi. Luciano Goldberg, odi odi. Lespeki, sakafasi. Ya, mensen. Daarom, a belangrijkste te yu o wasi, toch? A belangrijkste sani te yu o wasi. Yu musu sabi taki te yu e go fesi a prapi of a tobo, yu mus taki anga yusrefi. Yu mus aksi yusrefi taki, ei, kon taki, kon poti a kromanti. Yu o go wasi kromanti, hè? A man o taki, yeki, a man taki a kromanti e bari tapu. Oké, fijn, mooi. Te yu go fesi a prapi, toch? Te yu aksi yusrefi taki, yu mus aksi yusrefi taki, efu a trutru kromanti e bari a mi koko, dan luku a watra disi. Efu na watra disi mi wasi, dan yu piki mi. Yu mus sori mi taki na watra disi, taki anga mi taki mi skin piki, yu skin piki taki ai, na watra disi. Ma efu yu skin no piki, mensen, eerlijk gezegd, yu skin de degedege, of yu skin taki, yo, mi no wani a watra disi. Dan yu no tapu yu mofo. Dan yu opo yu mofo e taigi a obiasma taki luku, na a watra disi, mi kromanti no wani a watra disi. Want sonten, sonten a kan tu taki a obiasma poti wan watra gi yu. Ma wi o luku so tu taki, ei, na wan kromanti leki fa a taki mus wasi dape. Want sonten, sonten efu a de so taki na wan kromanti, toch? Dan sonten, sonten, kande yu no waka srefi go miti na watra. Kande yu tyai lontu, yu lontu, yu lontu, yu no go na watra srefi. Wan kromanti na wan konfo san yu no meki spotu anga en. Omdat zij, den man dati altijd, kromanti na feti, feti konfo. A no direct feti, ma den man dati no de anga preiprei sani, no de anga lawlaw sani. Den man de altijd ernstig. Èn dati yu o sabi altijd, den man no e lafu furu, den konfo dati no e lafu te den kon, den na direct brr, bra, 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 dan den du, dan den gwe. Daarom, yu, efu wan sma taigi taki wan kromanti e bari tapu yu koko, toch? Dan yu sabi baka fa yu e tyari yusrefi. Yu sabi kinso baka taki, ei, na so, na so, na so. Wan kromanti, furu, meestal den, ala den, kon taki ala den. Efu yu a wan opete kromanti, Wan Dyebri, toch? Wan Yaw, wan Dyaini, toch? Den man dati, anga den wan san mi no kari dya, Kaiman, toch? Na a basi fu liba. Den man dati, toch? Den altijd, efu den bari tapu den asiboi, toch? Efu den de anga den asiboi, den teki posu na yu. Altijd den man o kon sori densrefi. Den man e sori densrefi. A no kan de taki den man no sori densrefi. Den man o sori densrefi. Den man o waka kon sori. Iniwan fa den o sori. Efu a frei yu e frei, den man o tyari go frei, den man o tyari. A kon pe te lobi tyari en asi go frei. Lobi en. Go si sani. Dati na a sani san den gi den asi. Dati na wan bigi sani san den lobi gi den asi, a blijdschap, a ai fu si. Want te den man e tyari yu frei, den man no e dyusu tyari yu go frei, den man e gi yu a ai fu si tu. Yu ferstan? Daarom altijd te wan opete de, te wan sma abi wan opete, altijd yu o yere mi e frei, mi e si. Omdati a man dati o sori altijd sani, o opi ai gi altijd. Daarom den sma san opete bari na den ede. Mi no e taki den man na helderziender, ma mi e taki den man dati altijd e si. Altijd den man dati e si. Oké? Altijd. Sonten sma e taki ya, te mi yere wan tori, wan man taigi mi taki ya, sma taki te yu e frei, yu no taigi sma taki yu e frei. Ma mi e si dati nonsens. Mensen, omdat zij de, te yu a konfo sma, yu taigi sama taki yu a konfo sma. Te kromanti e bari, a sma taigi te taki ya, ma kromanti e bari a koko. A kromanti e bari a koko. Yu ferstan? Meki sma sabi. Yu no kribiri. Te yu na wan obia sama, yu meki sma sabi taki yu na wan obia sama. Want efu yu e kibri fu taki yu na wan obia sama, dati betekent yu no e wroko. Yu e kibri du wan sani. Of yu no sabi, of na wat en wat. In publiek, publiceer gewoon taki, ei, mi na wan obia sma. Yu no go taki, ik ben dit, ik ben dat, in elk geval. Ya mensen, dan meestal den kromanti san e frei, den opete, toch? Den man dati abi furu tori fu gi. Omdat zij de, sonten den man e sori den asi den furu sani san kan de, ben de, bifo bifo, of san o de now, èn den sori den a famiri bere tori tu. Omdat zij de, den man disi toch, iniwan ten fu problema, den man disi o sabi, den man disi o kisi a sabi. Oké? Fu wasi wan opete kromanti toch, mensen. Den opete na a fowru, toch? Na a fowru san a e frei, toch? Sonten te a de a lontu, efu yu de fu wasi na kromanti disi, of wroko gi a kromanti disi, dan meestal yu o si a man e kon verschijn. Yu o si a kan e frei a lontu, a loktu. Sonten, sonten. Èn te a man e kon hanka fosten, te a man mu opo a posu fu en, en posu pe a de a busi of pe a de. Te a e waka kon na yu, dan te yu o si en, yu o si en wan bigi aka, sonten yu e si a frei waka mu opo kon, a e frei kon na yu tapu. Toch? Èn sonten, sonten a e waka kon sori kande san dan, san en prodo, san a prodo abi. Te yu wasi den man disi toch, den kromanti disi, den opete. Yu e tyari a man go wasi tapu wan stellage, want den man disi no e tan a gron. Den man disi no e tan a gron. A man disi no e saka gron gemakkelijk. Te yu si a saka, na teki a kon teki wan sani. Ma a man disi na ini moro furu a loktu a man e tan. A man no e saka moro furu. Te yu si a saka, na kon go rapu wan sani tapu gron. Oké? Moro furu, efu yu o si a man, yu o si a man ini wan bon. Of te yu si a saka kon, dan a saka kon kande a kon sori en asi. Of a kon teki en asi. Oké? Maar te yu e wasi a man, te yu e wasi a man tapu wan stellage, toch? Èn te a stellage san yu abi, dan mu de wan moi tranga wan, te a man disi e kon toch, opete, ini wan kromanti, den no e kon srafi. Te den sreka kaba, te den wasi moi, den poti na basi, dan te den man disi e kon, den no e kon nanga barbari moro. Op dat zijde, yu nanga den taki èn meki mofo, Toch, a no mofo, a no taki mofo mofo sweri sani, no. Yu leg uit bun, taki luku, te yu e kon, dan yu e kon na fa, yu e kon rustig. Yu sabi toch, dan so wan maniri dan yu nanga en e kruderi. Èn bij tu, te yu o wasi toch, wan opete kromanti, ini wan konfo toch. A no taki den musu de taki a kromanti bari a dei dati. No. Kande a waka kon, a seki even, dan a teki a watra fu en. Sonten, sonten, efu a firi, dan a bari kon. Maar, mi o taigi wan sani, a no te wan konfo bari, taki dan dati na ala. Want sonten, sonten, konfo kan bari, ma a no a konfo san yu denki dati dape, a no a kromanti. A wan sani san e prei kromanti. Èn sonten tu son leisi, a kan bari waka kon, maar wan sani de kande, san a bari kon even, a bari kon na siba, ho! Dan yu si a saka gwe. Ma ini a saka gwe, dan yu si wan verandering even kon tu, wan tra sani bari kon baka tu, want son leisi a kan de taki na kromanti dati e waka nanga wan tra konfo. Of a kan de taki wan fromu de tu. Want dati kan psa tu. Want sonten, sonten mensen, mi o taigi un eerlijk, want mi o taigi un wan sani ya so. Te kromanti, te wi e du wroko, te yu e wroko toch. A no taki dati san yu yere ini a bigin o psa kande a sem fasi. Want ini a wroko toch, ini a bigin fu a wroko, verandering e altijd e psa. Efu yu go tapu wan wroko dan wan verandering no de, toch mensen, ala sani waka leki fa a obiaman taki of a obia-uma taki, dat betekent toch, wan sani no de bun, want ini wan wroko toch mensen, abi wan change, toch, wan change de altijd, oké? En a change, even mensen. Franco Meyer, odi odi. Voilà, voilà, pe tapu YouTube. Odi odi, lespeki grani, sakafasi mensen. Lespeki Nesta, sisa Nesta, Wilfred, Carlo, Jordan. Voilà, voilà, pe odi odi, grani, lespeki mensen. Sanede mi e taki dati, sanede verandering mus de. Omdat sanede, te yu koti wan luku tide toch, dan yu go tamara taki yu o wroko tapu tamara toch, dan a wroko san toch o bigin toch. Ini a bigin fu a wroko toch, a de tussenin wan aka o de. Te mi e taki aka, wan verandering. Omdat sanede, wan wroko no e waka altijd na a fasi. Meestal geval a no e waka. A e change. Want sanede, mi o taigi wan sani, sanede. Omdat te na obia toch koti wan luku of a taigi so, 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 so. Meestal geval san a taigi kan de, toch, meestal geval. A wan, fa den kari en, a wan drai tori dape kan de sonten, sonten, want sanede. Wan sani kan de mindri a kromanti, kon beta kromanti tongi. Wan sani kan de mindri a kromanti, san no mus de dape. San mi e taki san no mus de dape. Kande a kromanti e boks anga wan apuku gado. Of kande wan tyiman de, toch, san e boks anga kromanti. Kande wan kiri fodu de, san e boks anga kromanti. Dan san o psa? A tori a wroko dape, yu kan kari en tapu. Want efu a kromanti nanga kiri fodu e boks, of a bakru e boks nanga kiri fodu, of wan yorka e boks nanga kromanti, dan wan probleem dape direct. Dan a wroko change. Want kande a man de taki, ei, wi o wroko na kromanti, wi o wasi na kromanti, wi o du so, du so. Ma tijdens go tapu a wroko now, go poti a man go wasi now, dan yu e kon si taki, ei, wakti. Wan sani no bun. Want mi e luku taki, ei. Want sonten, sonten te yu e wasi kromanti, mi e taki, wi o taki abra a opete. Toch? A dagi, a san e dagi wan opete kon, sonten, sonten a mus bari kon. A mus bari kon. Want yu o waka miti en. Toch? Toch? Dan yu o dagi en uit. Winsi a no bari helemaal kon, ma a mus kon seki even. Toch? Èn efu a no kon seki srefsrefi ete, srefi ete, dan yu mus luku taki, ei, wakti, wan sani no de bun. Dan obia srefi o taki, ei, wakti yara, wan fromu dape yara. Wan fromu de, wan fromu de. Dan yu o si pe a fromu de. Verstaan? En dan a wroko e drai. Want dati teki over taki, ei, wakti, wan yorka de san e fromu yara. Of ei, wan tyiman de, dan luku now, wi o go luku a tyiman tori now. Want a kromanti tori tapu. A tapu, ei, schrik tapu helemaal. Poe, tapu uit. Want wi o go luku san e psa nanga a tyiman. Sanede a tyiman e fromu nanga a kromanti. Sanede a tyiman de ape, pe a tyiman kmopo. Efu na wan sma seni en, of efu na wan famiri tyiman. Èn so a sani de nanga a kiri fodu. Luku fa, ei, pe a kiri fodu kmopo. San na a maka, san na a sani, fa wi o du en, fa wi o lusu en. Want yu no kan go doro nanga, un no kan go wasi kromanti moro toch. Di toch, want wi go wasi a kromanti, toch? Yu abi problem. Want dan san o psa, yu o wasi a kromanti tide toch, moi ala sani. Ma dan yu abi problema nanga tyiman, yu abi problema nanga kromanti, yu abi problema nanga kiri fodu, yu abi problema nanga yorka, san kan de te mi e taki yorka, na a yorka kan de san ben bari tapu. A kon taki a kromanti san ben bari tapu a yorka, toch? Di a man, a sma kon dede, a yorka tan nanga den, tan nanga kromanti. Dan yu abi fu go wasi a yorka dati puru. Fosi yu go doro nanga kromanti. Toch? En dan, efu yu denki taki, yongu, yongu, mi o libi a sani, mi o wasi a kromanti toch. Yu kan bet taki, te a man of a uma go na oso, a problem, nee. Problem. Problem. Ala sortu den o si, ala sortu sani o naki kon na en tapu. Bup, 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 bup. Den o aksi, ei, san go fout? Bika a kromanti e boks, e feti nanga, a no direct feti, maar den sani san de, den problema san de ini a bere, moksi kon nanga man, nanga sma. Yu no man seti a sani dati. Ma dan yu aksi yusrefi taki, ei, wakti. Sanede yu na krotloku, yu no si dati. Mensen, son leisi. A no taki dati a obia no si. Maar, mi o taigi un wan sani. Un noiti musu luku negatief altijd. En denki negatief. Omdat sanede. Daarom na vraag de sa. Ei, sanede dati no sa. A obia toch sabi taki a sani dati de. Ma a sani dati a e kibri kande. Toch? A go kibri, a no wani sori ensrefi ete. Dati duru na watra. Toch? A stelasi. Dan a man o kon sori ensrefi no toch. Dan dape yu o si en toch. Dape a obia, a no taki a obia no sani. A obia meki yu wan, meki yu leki asi sabi taki, ei, sowan sani de werkelijk. Want efu a obia taigi taki luku sowan de werkelijk, kande son leisi yu no bribi. Want yu taki noiti mi yere fu a sani dati, of noiti mi si a sani dati. Daarom mensen, un noiti mus kon taki, taki obia no si of obia no sabi. Obia sabi altijd. Altijd obia sabi, omdat sanede mensen, na a waka san obia e waka, toch? Anga den bakaman fu en, den sabi ala sani. Ma fu overtuig yu èn fu meki a sani kmopo kon doro, fu a mus kon, want kande a kon, a sori ensrefi, even a waka gwe, bup. Toch? A gwe snel. Ma dan obia musu wani sabi taki, meki a obia wani meki a waka kon helemaal na doro. Taki a si taki, ai, yu dape. Èn taigi yu leki a si taki luku sowan sani de, èn sowan presi a sani kmopo. Toch? Daarom mensen, wan wroko fu wan obia, te yu sidon, te a wroko bata, te yu sidon denki ala sani, dan yu si na wan finfin wroko. Na wan wroko dati yu musu de leki asi fu a obia, rustig altijd. Want efu yu no de rustig, yu o bruya a wroko èn yu o fromu a wroko èn yu o mesi ala sani op, mensen. Daarom, te yu si wan kromanti bari trutru kon a kondre, mensen, dan yu mus sabi Toch? Disi Kromanti waka kon, nanga ala en sabi kba. Ala en sabasaba. Problema no de, neks no de, dan a waka kon. Sonten, sonten, na Kromanti kan bari ini sribi. Sonten, sonten, i si a Kromanti ini sribi, dan a sori wan, dan a du wan sani ini sribi, dan kande a wasi yu bei. Oké, of a gi yu wan sani fu dringi. Dat betekent, te yu si den sani dati, yu no abi fu ede moro. Dat betekent, a sani pasa kaba, a man du en sani kaba. Yu no, daarom mensen, sonten, sonten, a de so taki yu noiti mus denki taki altijd mi mus waka go na wan obiasama. Nee. Omdat zij de, na obia, toch? Na Kromanti, toch? Sonten, sonten, a kan taigi yu asi, èn un sabi, wan Kromanti, toch? Kromanti na bigi pikin wiriman. Na wiriman, ini un kon fu pikin wiri, hè? Ma Kromanti, di Kromanti sabi wiri, gevaarlijk. Daarom, sonten, sonten, efu wan Kromanti e bari koko, toch? Yu no abi lon go na wan obiaman, of obiasama. A man dati o sori kande precies, ei, waka go teki son wiri, son wiri, son wiri, son. Luku furu suma, toch? Sonten, sonten sani e kon na den ede, ma den aksi densrefi taki, ei, san mi si? Ah, na law. Oh, kande. Mensen, daarom a de gevaarlijk, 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 gevaarlijk. Dati te yu e si sani, te den kon fu e tyari yu gwe, èn den sori wan sani, yu mus luku altijd bun. Omdat zij de, leki Kromanti, den altijd o sori fa den wani, fa den wani de, èn fa den wani wasi, toch? Èn dan yu o si a wiri. Kon taki yu fergiti a wiri, just te yu opo mamanten, of yu opo wan bakadati, taki, ei, yere no, yu e taki na yusrefi, luku, mi si so, mi si so, mi si so, mi kon fergiti, ma lespeki grani saka fasi. Mi o go a waka, kon un alamala go a waka, un kon sori mi den wiri. Èn un tyari mi pe a wiri de, go sori mi pe a wiri de. Dan yu o si srefi taki den man o tyari yu go sori pe a wiri de. 100% den o tyari yu go. Kromanti na master. Sonten, sonten yu e si sma e piki wiri, son man de e piki wiri gewoon, brrr, a man firi wan, mi e go piki wiri gewoon. Ma neks no e bari na en tapu. Ma no denki taki neks no de. Want luku Kromanti. A no taki a bari, dati a de. Kromanti so, te Kromanti sabi. Ma te wan sani de, san no de bun, oprecht, onrecht of onrecht, dan yu o si den man disi e bari kon, bab, bab, bab. Èn te den man bari kon so, a no taki dati den man wani feti. No. Den man e bari kon, un kande, ei, mi e kon, mi bari odi, mi bari odi, den man saka gwe. Èn Kromanti, ala den man e taki den opruru gado. Na Kromanti. Te yu yere den man e taki opruru gado, na den Kromanti den man e bedoel. Wan Kromanti, wan gado. Èn meeste konfo a gado. Daarom mi e taigi den man e taki God van de Bijbel no de so. Yu a eigi gado. Den konfo a gado. Dan na tata na a moro ei wan. Verstaan? Daarom mensen, wan Kromanti, toch? Moro furu yu e si den wan e waka altijd. Yu no e si moksi, te mi e taki moksi, yu no e si dati den waka wan tra konfo. Gemakkelijk. Yu kan si a kan waka wan kantasi, wan piai. Ma moro furu den man wan lopu waka. Oké? Dati a den Kromanti. Now wi o go abra obia Kromanti. A obia srefi fu a Kromanti, toch mensen. Te wan sma abi wan obia Kromanti, toch mensen. Wan sma san mus sreka so wan Kromanti, toch, mus abi sabi fu ala, a no ala, ma mus abi sabi fu a Kromanti, wan Kromanti mus bari na en koko. Te mi e taki wan Kromanti, a wan moi Kromanti, ala Kromanti moi, ala Kromanti tranga, ala Kromanti a krakti, ma na disi mus abi furu makti. Te mi e taki makti, a makti fu en mus tranga, toch? Èn bij, a man mus de, a asi fu en, toch, mus de wan obia, a no abi fu de wan Kromanti obia, nee. A kan de wan Dyaini obia, a kan de wan Ingi obia, a kan de wan Kantasi obia. Verstaan? A kan de ini wan obia, maar te mi e taki abra obia, mi e taki obia san sidon a bangi, na fa. Dati betekent yu abi meeste ala den konfo, èn yu e taki mi ala den tongo. Toch? Daarom, sanede mi e taki dati toch? Want efu wan, te yu o kon tan luku toch, èn ten Handelingen èn fu san a sma kon taigi, kon leg uit about fa a de èn san a e si, san a e yere, toch? Dan yu sa o kon tan luku gi a sma toch? Dan kande, toch, yu o si wan sani, toch, a e waka kon baka nanga leki wan obia, toch? Dan sonten a obia, te a waka doro na yu fesi, a obia bari kaba. Verstaan? A obia bari. Oké, sonten sonten a no bari, ma sonten sonten den man dati, a wan sori densrefi altijd snel. A bari. Maar te a bari toch, dan yu musu sabi taki na wan kromanti bari a yu fesi. Want sanede, yu abi wan lo tongo san kan gersi na kromanti, san konfo kan meki leki taki a e taki kromanti, maar a no wan kromanti. A no wan kromanti. Want a kromanti tongo, mensen, abi furu pisi pisi, dati efu yu no abi of no sabi na tongo, want wan lo sma e prei taki kromanti. Mi no e prei taki kromanti. Èn mi no e taki kromanti gewoon makkelijk. Te a konfo kan bere. Maar ja, want te a bari kon toch, dan o bigin taki en tongo toch. Dan wan kromanti altijd taki, lobi taki bigi toch. O taigi suma na en. O taki en nen. O taki pe a komopo, sortu sei, masei of pasei. Èn o taigi sortu pranasi a anka. Yu sabi toch, o taki pe, sortu pranasi a anka, dati taki pe en posu de, o taigi pe a posu fu de. Yu sabi toch, dati na wan kromanti. A no taigi noti over wan boto sani, want yu yere ala sma e taki ya, a mus taki pe a sortu boto a waka kon na Sranan. Mensen, dat is rommel. A man e taigi gewoon mi dati so, so, mi tranga, mi disi, altijd o taki a tranga, altijd a tranga. Ala o taki a tranga altijd, a makti, you know, a bigi bigi. Yu sabi toch? Dati a man dati de. Dati is deze, dati na kromanti. Puur kromanti, so. Èn a man o taigi taki, a man nanga nana tata. Na en gado dape. Na en seka en. Verstaan? Na so a man dati de. Altijd, efu a waka kon a no kari nana tata nen, a no wan kromanti. Ini ala taki san a e taki, a o taki kromanti. A o taki a nana tata. Altijd. Dan yu kan sabi te wan konfo waka doro, te a bigin taki. Te a kromanti bigin taki. Efu a no kari en nana tata, wan, tu, dri, fo, felisi nen taki. Ha, a no wan kromanti mati. A no wan kromanti. Omdati a man dati e teri a nana tata ini ala taki san a e taki. Ini ala taki san a e taki a e teri a nana tata. Ala sani. Ala taki a e tyari nana tata bigi bigi. So wan kromanti de. Toch? Daarom mensen. Wan obia srefi, obia kromanti toch mensen. Te yu e waka sreki a man dati, te wan sma mus sreki a so wan kromanti, dan a sabi, toch? Want a obia na wan heri tra sortu pisi tori baka leki a gewoon kromanti, toch? A wan sani na obia. Want a obia taki, a obia abi bepaalde sani san a wani te yu go waka go sreka. Te yu e tyari a man dati go sreka, efu a wan opete, efu a wan yaw, efu a wan yaw toch, wan yaw toch, dan a man dati, dan yu abi tyari en go a busi, toch? Ma te yu e waka go a busi nanga a man dati toch, a no gemakkelijk. A no gemakkelijk te yu e tyari a obia dati go a busi. Want san e pasa ini a busi dape mensen. Na a fasi fa yu o sreka, a fasi, a wan heri, mensen, a wan heri ceremonie e pasa ini a busi dape. Omdat san ede, toch? A man wani taki, sonten, sonten na wan taa busi, toch? Yu abi fu poti so, yu abi fu poti so ini a busi gi en, toch? Toch? Yu abi fu poti en owru so wan fasi. Yu á mu poti en a ingi en isri wan fasi. Toch? Ini a busi, want ini a busi a wan sreka. Daarom mensen, te wi e go a tapu obia kromanti, toch? Te a man dati waka kon, toch? Dan heri busi e seki. Te mi e taki busi e seki, dat betekent yu san abi sabi, san kan yere, dan yu o yere trutru fa a busi e seki. Te mi e taki seki, yu o yere fa sama e waka ini a busi e waka doro. Yu o yere a busi e bari. Yu o yere hinki wan sani e bari, bu, bu, bu. Ini yesi. Te mi e taki abra kromanti obia, mi e taki tide. Dan te sama e taki, den e taki about kromanti obia. Te a tongo e taki, a no e go taki no wan tra sani, i no man, leki yu srefi. San, efu yu de ini a busi dape, dan yu waka go. Te den man e sreka kromanti dati. Dan yu abi kromanti, te yu go ini a busi dape. Efu yu no bari, ha, ha, ha. A no yu, a yu na kromanti. Iniwan sama san abi kromanti, te yu waka go ini a busi dape, yu o bari. Yu o bari. Yu hafu bari. Yu hafu bari bika a busi a no soso busi. Sama de ini en. Èn dan yu leki san e kisi kromanti, go ini a busi pe wan sreka e pasa. Ha. Èn a tongo san den man e taki, den tongo san yu e yere, a no a tongo yu o prakseri. San den man e, yu srefi leki sma o aksi san den man e taki dape. So tongo den man e taki dape. Ma na kromanti. Ma yu no, a yu o denki taki a no kromanti, bika san yu e yere a fesi bifo, san yu e yere sama e taki, a no kromanti den taki. Na a sani san den yere san wan kromanti e taki, dan san den moksi nanga kiyoro, moksi nanga ala sortu sani, dan den taki. A te tu kromanti tongo, mensen, ha. Soma e taki kromanti, a sweri den waka nanga. Den waka nanga sweri. E taki fa a de. Nanga sweri den waka. Omdat kromanti, te Nana Tata poti kromanti obia konfo gi tapu yu, dan na lala kromanti yu e taki, a no sweri sani yu e taki. A no meki sani yu e taki. Want wan kromanti, toch? Te yu waka kon, a obia, te yu waka kon, toch, mensen. Te a waka kon, leki fa mi taki, busi e bari, busi e seki, toch? Dan te a poti en wan futu, san yere, yere fa busi, a gron e seki, bum! Bum! Ala futu san meki e yere en, bum! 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 Bika obia dati tyari makti. Dompu. Mensen, daarom te wi e taki abra obia kromanti, toch? Na obia dati, toch? Mi o taigi wan sani. Na obia dati srefisrefi obia, toch? A kromanti. Son leisi te a waka kon so, son leisi te a sidon so, toch. Dan a e sidon, dan a sweri, a e sweri. Te na waka, te a man dati de na en fa. Wan ganga kromanti. A no en futu no e doro gron. En futu no e doro, efu a tapu broko batra, efu tapu san, ma en no e poti futu tapu doti. En no e poti futu tapu doti. Wan obia kromanti. Wan obia kromanti, mensen. En futu noiti o saka tapu a doti. Te a sidon, te a mu seti, te a mu wroko gi wan sama. En futu noiti o si a doti. No. No. A abi wan sani ondro en futu altijd. Dati a wan obia kromanti. Na sabi dati, fa a man dati. Ee. A man dati e sweri gi so dati yu, efu a wani meki yu si fa a e sweri, dan a o sori yu. Daarom a man futu no de a doti. Omdat a man dati a sweri, a e sweri. Sonten te yu si a fowru en futu, dan a sidon, fowru en futu tapu a sturu, dan a sidon, futu tapu a bangi fu en, dan a sidon. Omdat a man e sweri. A man e sweri. Mi no miti no wan kromanti obia ete. Fu taki tru, mi no miti no wan ete. Ma mi wani trutru miti wan. Ma mi no miti wan ete, Nana Tata no gi mi a ten dati, a pasi dati ete. Ma te mi miti wan, dan wi o taki kromanti. Yu ferstan? Daarom mensen. Sonten konfo de, obia de, ma trutru obia srefi. Trutru obia srefi, sonten den tranga fu miti. Ma te yu miti wan, gi en teri, gi en grani. Ha! Yu gi en grani bika furu de san no noti. Ma den tru san yu miti. Gi den grani, yo. Gi den grani, bika a no soso obia. Dan te yu miti wan Kromanti obia, gi a lespeki fu a, o. Gi a lespeki fu a, bika mi no e taki dati kon, tide wi e taki Kromanti. Ma no Kromanti wan obia de. No. Ma tide wi e taki obia, dan wi e diteri gi den Kromanti obia. Omdat san ede, nana tata. Sabi san ede a seni Kromanti gi libisama. Sabi san ede a seni Kromanti obia gi libisama. A no zomaar. A no zomaar. Omdati libisama abi den fanowdu fu tyari densrefi ini a tapu a grontapu disi. A no trobi pe yu e go, a no trobi pe yu e waka. Daarom mensen, wan Kromanti obia toch. Efu yu wani waka miti wan tru Kromanti obia, of yu wani si wan Kromanti toch, wan tru wan, dan yu mus go a pranasi. Yu mus go a pranasi toch. A no pe den abi sweri, bika wan lo pranasi abi sweri. Ma yu mus go a pranasi pe yu abi taki yu abi posu, a no wan posu, a no tu posu. Yu abi wan lo posu ini den pranasi dati. Te wi e taki abra tru konfo san nana tata seni kon. Den pranasi dati. Bika ini wan pranasi, a no ini wan pranasi. Son pranasi abi sweri, leki fa mi taki. Ma son pranasi abi konfo san nana tata seni kon. A no san libisma. Sweri na san libisma go teki. Go meki dati. A no wan takru sani. A no wan slechte ding. Maar a differenti de. Den wan san nana tata seni kon. Dan efu yu wani, dan yu mus go a Para, dan yu mus go a Brokopondo, dan yu mus go a Sipaliwini, dan yu mus go a Drietabbetje, dan yu mus go a ala den kondre. Toch? Pe yu sabi taki, ai, nana tata, dan den konfo nana tata, nana tata seni kon gi den libisama, gi a pranasi. Dan den man dati abi ibri posu, a no wan posu, a no tu, abi furu posu ini a pranasi. Want bika yu o go abi Ingi, yu abi na Aisa, yu abi na Afodu, a den pranasi dati mi e taki. Toch? Dan den Kromanti dape, san yu o waka miti, dan yu o sabi, want den posu dape, Kromanti posu de, disi posu dape. A dape te yu go, te den man abi den yari sani, den sani, a dape yu o yere na tru Kromanti tongo. Want yu kan go a wan prei fu wan sma, dan Kromanti bari tapu sma ete, of yu e denki, of sma e taki, ai, a wan Kromanti. A no wan Kromanti. Want fa yu sabi na wan Kromanti? A te yu waka miti na sama, na konfo, na Kromanti, san e taki a Kromanti. Te yu waka miti en, dan yu go, dan yu sa abi sabi san yu man taki a tongo, a no lawlaw tongo, san yu man taki a Kromanti tongo, dan yu waka miti en, dan yu taki anga en. Yu aksi en over, pe yu komopo, suma na en. Dan te a taki en na soso, dan a taki, efu yu trutru na Kromanti, dan mi taki begi, sweri gi a nana tata, yu a Kromanti. Sweri gi mi, yu a Kromanti. Te yu taki na tori dati, efu yu si a saka go ede, yu mus sabi taki na wan tyiman. Zodra yu taigi en sweri, toch. Zodra yu taigi wan tyiman sweri, a e lon. Mensen, daarom un sabi. Te wi e go a prei, toch, te wi e go a Kromanti prei, of te wi e si wan Kromanti bari, dan yu mus no go brasa sama. No go brasa sama te yu no sabi taki san yu e brasa. Sortu konfo yu e brasa, bika yu kan go brasa wan tyiman, wan pleiman, wan man san e plei. A dan o lafi, want efu yu go brasa o lafi. Ya mensen, o lafi, o lafi. Omdat san ede, a man dati na pleiman. Ma mensen, te yu si wan Kromanti bari, toch? Toch? Dan leki fa mi taki a fesi. Toch, a bari. Sonten, sonten a bari, sonten, sonten. Ma meestal fa te wan Kromanti bari, o taki direct. O bari. Hey, o bigin taki, mensen. O taki altijd. Sonten, sonten kan a taki, ma meestal Kromanti no e kon, dan a no taki. O kon taki. Want te yu si a bari kon, dan wan tori no bun. Te yu si a bari kon, dan wan tori no bun. Wan tori, wan fromu de, wan fromu de, wan fromu de na yu e prei. Of a waka doro na wan sma oso, dan wan sani de leki a dyaini, toch? A dyani, te a waka kon ini yu osu toch. Dan wan sani dape, sani no dape. Ha! Dan yu e si direct a ben go a loktu, a go a groti. Bup! O bigi lon, brrr! E puru a sani. Dati a wan dyani. Oké, mensen, dati a wan dyani. A man dati no e plei. Omdat zij de, Kromanti mensen, a so den de. Daarom mi e taigi, Nana Tata poti Kromanti a grontapu. Gi libisma, fu yepi sama, fu feti. Fu feti den feti san a mus feti. Oké. Daarom mi o go baka tapu a obia Kromanti. Te yu si a obia Kromanti e sidon toch, dan kande yu si a man abi dri of fo bun ini en skin. Toch? Dan yu si na en sei, ma a man owru de, kande son leisi a abi tu owru. Toch? Dan sonten, sonten kande yu de si en, dan en futu sidon ini wan weti preti. Toch? Ini wan weti preti. Toch? Dan sonten, sonten yu si en futu sidon ini watra. A man poti en futu ini watra. Dan yu si taki, ei, san yu poti en futu ini watra? Oh, watra. Dan a man dati na fa a se toch. A se kownu toch. Yu sabi toch? A basi fu liba. Toch? Dan a man poti en futu ini watra. Sonten, sonten yu si a man de nanga wan bigi, bigi aksi. Wan aksi, wan bigi wan. Leki san den si den man e koti bon son leisi toch, a man de nanga wan. Yu aksi yusrefi san na san dati. Dape a sani san a man abi dape. Dape sabi de. Dape sabi. Wan Kromanti obia toch abi furu prodo. Ala en prodo na en skin. Ala en. Sonten yu si a sidon nanga tu bun ini en futu. Sonten a tu bun ini en anu, anga wan na en neki. Na en neki. Oké? A so den man dati, den obiawan. Toch? Dan a man dati toch, te yu waka miti a man dati toch, dan yu no abi fu taki noti. Yu no abi fu opo yu mofu noti. Dan kari yu waka go na a man, dan a man o tyari kon taki kon, kon. Kon go a bakasei. Te yu si a man teki, dan a man tyari yu go a busi toch. Dan yu mus sabi san yu waka kon na a man, o sreka poti direct na a fasi. Èn un sabi toch, te wi e kon na fesi wan obiasma, of te a wroko de toch, un no mus denki dati altijd dati wasi yu o kon wasi. Toch? Want wan tru obia, kankan obia, sidon a bangi obia, no wasi wan libisama, no wasi wan konfo, sondro a no si san de, of pe a siki sidon, of fa a mus wroko mus wroko. Watra na laste sani. A eerste sani na wroko san de sondro wiri. Dati a wan obia, dati a den Kromantiman. Toch? A den Kromantiman. Want den man dati toch, den man dati kan gewoon, ati bura. Gewoon den man dati kan fasi yu, toch? Gewoon den man kan fasi yu, gewoon den man dati toch. Den Kromanti obia. Gewoon a man kan teki wan wiri, toch? A man kan teki wan wiri, gewoon a man teki tyari go a busi, a man piki wan wiri, toch? A man piki wan wiri, dan a man poti en tapu yu ede. Of kon taki a wan siki a yu futu, dan a man teki wan wiri, a man poti en na yu futu, toch? Dan a wiri dati, a e betre. Dati a wan Kromanti obia. Dati a wan Kromanti obia. Te wi e taki abra Kromanti, sabi san den man dati abi. Abra wiri tori na master. Toch? Ini wan wiri fu a busi. Toch? A man abi den, abi en sabi. A man sabi den sabi fu en. A man abi den sabi fu en. Daarom mensen, un mus sabi taki te yu e waka miti wan Kromanti obia, daarom mi e taigi libisma taki altijd, den obia sama, un musu waka taigi sama, un taigi opo mofo, opo bigi mofo, toch? Taigi sama sortu obia yu abi. Dan te den sma e waka kon na yu, dan den man sa taki mi e go na wan Kromanti obia, mi e go na wan Kantasi obia, mi e go na wan Apuku obia, mi e go na wan Luwangu obia, mi e go na wan wan dya ini obia, dape mi e go. Mi e go a wan kapten ingi, mi e go a wan piya ingi obia. A sma no mus go gesi kon denki taki, ei, san a man, san a uman e kisi, san a man e kisi. No. Un taki, un san e taki, un sabi san un e du toch. Un sabi suma na unu toch, sanede un e taki toch. Un sabi suma na unu, san e taki. Un mus opo mofo taigi sma. Leki fa mi de ya, mi na wan kantasi obia, obia san mi nen na, a obia nen na Titi. Toch? Mi no e brabra. Ma efu wan prisi kan taki en na wan priester, efu wan pater kan taki en na wan pater, efu wan moslim hindus kan taki en na wan islam, of efu en na fa den kari en. Efu wan Dyu kan taki a man na wan, fa den kari en, Dyu sani, mi no sabi, mi fekiti. Den man kan taki a sani dati. Dan sanede na mi, sanede mi no kan taki, sanede mi kibri mi sani. Sanede mi no kan taki baka wan obia sma. Èn mi e taki en vrij gewoon. Ma wan obia. Mi na wan obia. Mi na wan fodu gado. Simpel. Mensen. Odi, odi. Grani, lespeki fasi fu tide a program a kon over na wi sani. Mi hoop èn mi sabi tak' un fu teki leri moi ini a tori dati, un alamala tapu Facebook, Radio Gwe a Konfo, YouTube. Mi e bari un dape wan bun switi dei. Èn efu wan vraag de, mensen, un no syen, un no abi no wan syen, un lon kon èn kon taigi mi taki, ya meneer Gino, bra, of bra, en dat is bra Gino, ya, bra Gino, so, so bradi, so bradi, so bradi, dan wi go. Ana Peloti, un ala dape, Watson, ala dape. Odi, odi, Sonia, odi, odi, un ala, Hendrika, odi, odi, Lucien, odi, odi, Delstako, odi, odi. Martha, odi, odi, lespeki grani saka fasi, un alamala tapu. Rose, Rose, odi, odi. Nita King, odi, odi. Lespeki, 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 un alamala san mi no kari nen. Lespeki Yvonne, lespeki, lespeki. Èn ala sowra pe na Holland, Rotterdam, Lelystad, Zwolle, België, ala dape, brada, sisa dape. Kathleen, brada Patrick, un alamala dape. En iedereen in Zwolle, en iedereen in Engeland, Frankrijk. Sranan, ei Sranan, odi, odi, mi ben dape, mi doro baka. Lespeki grani, mensen. En mensen, u kan go tapu a radiostation disi eenmaal 24 uur. U kan download radio nummer 2. Listen to my radio, of u kan go, u kan test, u kan go tapu a website, www.akonfo.radiostream321.com. A de tapu mi Facebook page èn a de tapu YouTube, mensen. Mensen, lespeki fasi, efu un abi wan sani san mi taki, u kan seni en kon gi mi, dan mi kan taki over en tra wiki, mensen. Mensen, lespeki grani, fa nana tata, mi obia fu obia, mi gado fu gado, mi konfo fu konfo. Mi tyiman fu tyiman, mi kaba fu kaba, mi profeti fu profeti, e bari odi gi un ala konfo, mi e lespeki un alamala, mi e gi un grani, te na nana, te na tata, lespeki na mama fu obia, mensen. Ik groet en ik zie jullie volgende week terug. Anga program A Konfo na wi sani, mensen. Mensen, odi, odi, lespeki grani saka fasi, mensen. Mi na Gino Vient, obiaman Gino Vient, mensen. Veel, veel luisterplezier later op Radio Gwe a Konfo. www.akonfo.radiostream321.com, mensen. Un go arki, mensen. Lespeki grani. Odi, odi.